Ja mam chyba duchy w domu. Naprawdę. Muszę dzwonić po egzorcystę. Co to za siła? Co to za siła? Kuku! To jest mój mały duszek. To jest mój mały duszek. Hop. Kuku. Hej. Cześć, duszku. Cześć, duszku. Hej. Jak się masz? Jak się masz? Jak się masz, Laki? Laki duszek. Ty duszku mały mój, ty. I już nigdzie nie muszę dzwonić.